واليتامى, етимлеге яхшы болугъуз деди. Къарагъыз, къардашлар, Аллагьу Тааланы ёлу, бу ислам ёлу нечик затдыр, нечик асил ёлдур бу. Бары да шу бир амалсыз адамлагъа, бираз оьзлени оьзлер бир баш чарасын гёрюп болмайгъан адамлагъа, шолагъа барына да Аллагьу Таала яхшы болугъуз деп буюра тура. Етимге яхшы болмакъ булан буюра тура. فأما اليتيم فلا تقهر дей бирдагъы аятында Аллагьу Таала. Етимге гюч этме деп айта. Етим, атасы да оьлюп къалгъан. Яшлар анасы булан къала. Чарасыз адамлар. Шолагъа гюч этеген адам, булай Аллагьдан къоркъмайгъандан къайры, намусу ёкъ адам, ягьы ёкъ адам. Етимге гюч этеген адам. Дагъы болмагъанда я шунча атасы оьлюп къалгъан яш шу. Шону ойлашып бажармайгъан адам намуссуз, оьзюню эркеклиги, эргишилиги ёкъ адам. Аллагь сакъласын етимге гюч этип къоймакъдан. Халкъ арасында етимлени абуру болмагъан булан, Аллагьу Тааланы алдында нече де абуру бар етимлени. Къарагъыз сиз, етимлени болмаймы? Не айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам? Абу Яъла эсгерген гьадис, гьасан гьадис, токъташгъан гьадис. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айта: «أنا أول من يفتح باب الجنة». Женнетни къапусун башлап ачагъан менмен деп айта. Ва амма менден алда, алгъасап, менден алдынлыкъ этеген къатын болажакъ деп айта. Мен айтажакъман дей: «يا ما لك ومن أنت, сен не адамсан, сен кимсен?» — деп айтажакъман дей менден алда женнетге гирип барагъан къатынгъа. Шо заман шо къатын айтажакъ дей: «أنا امرأة قعدت على أيتام لي, мен къатынман, етимлер сакълап къалгъан къатынман мен», — деп айтажакъ бу. Етимлер сакълап къалгъан къатынны Аллагьу Таала шонча да абурун эте. Пайхаммар башлап ачагъан буса да, Пайхаммардан да алда, менден де алда женнетге гирип барагъан къатынны гёрежекмен деп айта. Кимдир? Етимлер сакълап къалгъан къатын. Она шолай абуру бар Аллагьны ягъында етим сакълагъан къатынны да, етимлени де. Аллагь сакъласын, Аллагьны ягъында абуру бар затлагъа, шолагъа зулму этмекден де, шолагъа гюч этмекден де Аллагь сакъласын, къардашлар. Сонг